Muntu murume umwe kuma Ntureni kuu wodine Mariani na kuromba kwewa ukari akiuga na kwangaikwa ni maabisa ba borithi baria gutariria barithithia uju iri njira ya ukaria mwitonga umwe wa nteere iu Lyford Mwiti. Aruga ntu murume uju gakugeria kumwinga kithakene kia ithe, akiuga ari kuringa ripoti ya kuurwa na gwitirwa imakania ria kumurita mwoyo maabisa ba kambi iu batananagire na untu bubu. Samuel Geshima na nteto iji. Kinyamara kia Lyford Mwiti kuma ntura ya Nkio wadi ya Mariani gitiumanitie na muntu wa kuraja, indi kiriumania na kari ka mwaragina kwa riitwa Nancy Gatune, kara akuuga ati nyuma ya gukarera kagurwa i mugitonga, gacokete gutuika mpanga gakimurutagira imakania bia uturo bwake. Mwiti ariuga kiginagina kia uthububu i munda uria watigirwe ni ithe agikua, uria ndi mwari uju wa mwaragina akwenda auma ku, ara akuuga tayari Gatune natumite antu bamwaraganirie nyomba ira aturaga. Niendelete na kunyang'amisha, akinjobithagia nkinya kwa borisi. Nathii kwa borisi nkathaikirwa ugu buri, ngacoka nkarekua gutina untu nkinya wana umwe ndimwire. Nkuruki ya ugu ariuga Gatune namutumirite antu baria bamuturire ntura ya Katheti na Nyenje. Aramwe nogu akuringa ripoti gituoni kia borichi gia Kanwa gutari itagaria antu babu bajukirua. Macire mamburania mukawani gwakwa nkiendia, mandutira njirani mambiria kumbura. Nai na mbia ciakwa 20,000 iria mathungire nyomba maruta. Nathii borisi ikambira iti na mbia na iti na ngari iria igiraga antu namo, ni manenkere ciringi 2,000 niki mbate kumugira. Na nontu nio nti na mbia nkinya cia kugendaga Kathwana, nontu nio ndi mugiiki na guti gintu nio ndi nakio. Nio ndaremirwe ni kuthii nabo. Muthia muthia ndi ariuga mwari uju gwa mwaragina acokete kumurutira imakania bia kumurutaruta mwojo, untu bura kinya bu akuuga nyuma ya kuthitanga gutiri itagaria ria jukua i borichi. Nikambira, ndakinga cia mwisho nikambikira nkuniani, ka ntikumenyeka kuria nkabirwa. Kwogu ni nkuromba thirikari intethie nontu uturo wakwa uri bathuku mono. Mwiti ariuga naringite ripoti kiri nkiama ya kuraithiria uruti wira bwa borichi IPOA nontu bwago gutetheria mwari uju kumwagiria ukire, akirigagira bakarutha uchunkuni bwago na mpwi kenda apegwa aki yake. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma ntura ya Nkio, gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.